Amasan, Asi Media YouTube channel subscribers ho le viewers ho jouse chunga kipa thu kahin sei. Keima hi kahile Jangkholim Haokip, Asi Media YouTube channel neipa chu kahin. Tunia chu video kahin sem lona jeh chu ahile, Asi Media YouTube channel 2016 a kahin run a patsa in tuchan hin hitobang kipa thuseina video hi kahin sem tapon. Hinlah kipah lou jong kahi dipon, subscriber ho le viewers ho henga kahung tao man chu, kei hi thusei them lou kahi jong nei hesoh kei diu ahi. Thusei kathem pon, hijeh a chu kahin sem thei lou joh ahi. Akipah lou in nei gel hih uvin ti chu kahung tao ahi. Chujongle, hiche Asi Media YouTube channel a hi video ajat jat kahin upload jingin, program video, gospel music video album chule entertainment music video jong ajat jat kahin upload in, hiche a hin houlimna video ho kahin upload ji jong aumin, hijeh a nang phat aum tan, houlimna video chungchang a hin kasei nom chu, viewers hon jong comment apeh thei, ama ngaidan asei thei nom ahi, ti chu kahin hesah ahi. Freedom of speech umlou a khantouna jong aum dipon, hijeh a chu ave hon, nangma ngaidan toh kitoh ahung kisei kha le, like nei bolpeh uvin lang. Nangma ngaidan toh kitoh lou a comment a nangma ngaidan nahin sutlhah thei ahi. Hinlah, kampao phalou le kitohmona thei ahiloule thu phalou hin seilou din kahin teme. Athah hung ki upload teng le nahet theina dingin notification bell nei mehpeh uvin lang. Video thah hung ki upload ho check nei bolpeh jiuvin lang, atin subscriber ho chunga kipa thu kahin sei ahi. Maban a jong video jou chan a society a dinga pha, ahiloule mimal a dinga pha hi, pha ding hihen lang, society a dinga pha ding hihen lang, nampi a dinga pha ding a kagel hijongle video jou chan a kahin upload jing peh nalai ding ahin. Hijeh chun, check nei na bolpeh ji diuvin jong kahung tao ahi. Kakipah e.